Sini sayang. Kok di sini? Iyalah, itu buat pagi di sini lah. Yuk Ferry yuk. Ferry, mana Ferry? Buka sayang. Tutup pintunya. Oke teman-teman. Ya. Oke teman-teman. Udah mau berobat dulu. Di mana, Nak? Di mana kita daftar? Di sini kakak. Saya daftar untuk berobat di sini ya. Anak saya tuh. Ada ruang kakaknya. Tak ada, umum saya bayar. Ma, udah belum? Udah 1 menit. Dua menit. Dua menit. Nama Pak Warga Desa? Abdul Rokib. Abdul Rokib. Abdul Rokib. Oh, Rokib. nggak pernah kesini ya? Ke sini ke gigi. Kita duduk dulu ya Mbak ya. Saya cek dulu ya.